HPV ni ukuvuga ni umuryango w'imigera, ico twita mu kinufunufu virus, uri ahantu henshi, uri ahantu hose muri ibi bintu byose bidukikije. Wandukira biciye mu mibonano mpuzabitsina, ico twita maladie sexuellement transmissible. Uyu muryango rero ufise imigera myinshi irenga 120. Umubiri atangorane ufise, iyo migera ishobora kuva mu mubiri kubera abo basoda. Mugabo hariho imigera ibiri na cane cane mibi cane ku mubiri w'umuntu, cane cane w'umukenyezi, nivyo n'abagabo birabashikira. Iyo migera ni 16 na 18. Nivyo rero dukunze kubona bitera ingwara ya kanseri y'ubwinjiriro bw'igitereko. Igihe twamenya kanseri yo mu bwinjiriro bw'igitereko ni igihe nari ngwaje umutante wanje. Twaratevye cane kugira ngo tumenye iyo ngwara. Mu gihe twabanje kuja kurondera abasenzi ngo bamusengere, twibaza ko vyoba ari nk'ibintu vy'amarozi. Haheze igihe twaraciye ku mugenzi, aratubwira ati: "Murazoraba ko ata kanseri yo mu bwinjiriro bw'igitereko yoba agwaye." Tumujanye, baciye basanga iyo ngwara yararengeranye. Jewe uko namenye ko fise ibimenyetso vy'ibanze vya kansere y'urwinjiriro rw'igitereko, nitabiye akamo kabaye kuri ABUBF Jabe. Ndaze kubona yuko fise ivyo bimenyetso vya kansere y'urwinjiriro rw'igitereko, baratuvuye, barayiturira, baduha n'impanuro ingene twokwitwara mu buzima. Kuvuga uwo mugera ntiwibonekeza inyuma y'umunsi umwe canke iminsi 2 canke umwaka umwe canke imyaka 2. Mu minsi ya mbere nta kimenyetso na kimwe agira, uwo mugera uguma mu mubiri. Mugabo iminsi uko igenda iragenda, twe uko badushikira bameze, abageze ico twita ku rugero rurerure. Nk'ico gihe rero tubigenda gute? Hariho abagira bava amaraso hagati y'ubutinyanka n'ubundi, canke ugasanga ni baba bakenyezi bafita ibintu ico twita les pertes vaginales, ugasanga mu gihimba c'irondoka ciwe haguma haza ibintu vy'amazi bisa nabi, usanga bishobora gusa n'amashira, canke ugasanga bisa ukundi kuntu bicanze n'amaraso kandi binuka, canke akagira ububabare budasanzwe mu kaziba k'inda, ico twita muri bas-ventre. Muri ico gihe rero ibigeze ku rugero rurerure. Je vy'ukuri nari ngwaye. Maze kugwara narababara musi y'umukondo, nkumva ndiko ndatonekara. Hama mu misi ikurikira ntangura kuva amaraso, narava amaraso menshi ateye ubwoba. Naragenda kwivuza ku bitaro vyo hirya no hino bitandukanye. Bamaze kumpima bagasanga vyararengeranye cyane, baciye banyandikira urupapuro. Urupapuro baca bandungika ku muganga abizi cyane kandi abinonosoreye. Ntivyari vyoroshe, vyari bikomeye cyane, vyasaba uburyo cyane kandi burenze, ariko Imana yarakoze. Vy'ukuri vyasavye ko bankuramwo n'igitereko. Atarayigwara, bito ibimenyetso bitaraza, mu bisanzwe turahanura bakaja kwipimisha. Hariho ibipimo bishobora kwerekana yuko afise uwo mugera mugabo utarashika ku rugero rurerure. Na cane cane rero ibimenyetso biza iyo iyo ngwara ishitse ku rugero rudasanzwe. Nashaka guhimiriza abandi bapfasoni ko bokwipimisha iyo ngwara hakiri kare, kuko iyo bayimenye hakiri kare abaganga baraheza bakagukurikirana, hama ugakira burundu, ukamera neza. Rero ubu ndashima Imana kubera ameze neza. Urumva, iyo nanjye ntahimirizwa nje kwipimisha, byari kurengerana no gupfa, nkapfa ntazi ibyo ngwaye. Rero nabwira kira mukenyezi wese yogira ishaka yo kumenya amagara yiwe. Hariho uburyo bwo gukinga iyo ngwara biciye mu gucandaga, iryo twita la vaccination. Sumiye inyuma gatoya, nakubwiye yuko iyo migera ibiri cane cane itera mu bice 70%. Ni ukuvuga ku bantu 70% baba bafise iyo kanseri bitewe n'iyo migera ibiri. Narumvise yuko hariho urucanco rutegekanijwe ku bana b'imyaka 9 gushika ku bana b'imyaka 14. Ni ukuri nanje ndi muri bamwe bohimiriza abana n'abana biwanje canke baba bagenzi b'ababanyi nabo bakaja kuri urwo rucanco. N'amahirwe baba bagiriwe yo kwicandagisha hakiri kare bataragwara iyo ngwara. Rero jewe. Ndiko ndatera akamo abakenyezi bose bagenzanje ko abana babo babigeme guhera ku myaka 9 kuduga gushika ku myaka 14 ko batobagumiza muhira, nibabazane babacandage, kubera nanje banafashe urwo rucanjo nkacandagwa, sinari gusinzikara kugera iyo hose aho barinda kunterura bakankuramwo igitereko. Twoshimira leta ku kigoro yagize kugira ngo bazane urwo rucanco. Kuvuga ni urucanco rwiza ruzokingira abana b'abigeme kuva ku myaka 9 gushika ku myaka 14. Urwo rucanco rero ruzobakingira bakurana amagara meza. Ni ukuvuga nta ngaruka n'imwe rufise kiretse ingaruka nziza yo kubakingira iyo ngwara ica mu rwinjiriro rw'igitereko bita kanseri du col de l'utérus.